Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Hello? Ay, nawaw. Hello? Sino daytoy? Apay nga adda kenka ti cellphone ni Panyang? Apay a pinakibiangam ti cellphone ni Panyang? Ay, nawaw. Katrabahoak ni Panyang ditoy mansion. Nalipatanna toy cellphone-na. Isu a siak ti nangsungbat iti daytoy. Ay, nawaw. Sika, asinoka kadi, ha? Ala, dimon pakibiangan ti cellphone ni Panyang. Inulinmon. Bye. Hello? Hello? Ay, nawaw. Asino ngata ngay daydiay? Ay, ay, ay. Kasla sabali ti mariknak, a. Ay, nawaw. Apay ngay? Kasla magaygayang iti rinibo a dagum ti pusok. Anay ko, anay, anay ko, ay, nawaw. Asino ngamin aya daydiay a lalaki? Boyfriend-nan sa met. Sapulentayo ti bangkay ni Uncle Samuel, Mami. Iha, sigun iti nangipakaammo kaniak, inyanodda kano iti karayan ti bangkay ni uncle-mo. Ket amangan no naggamangen iti baybay ket kinnanen ti pating. Ania? Ket asino dayta nga immawag kadakayo? Kontakenyo ta agdamagtayo kenkuana. Paimbestigarantayo ti napasamak. Saanen, Angeli. Gastos laeng dayta. Ken maysa, marigatantayon a mangsapul iti bangkay ni uncle-mo. Ket no asinoman ti nangaramid kenkuana iti kasdiay, patiek nga agpullonto met laeng. Mami. Umdasen ti naammoantayo a natay gayamen ni uncle-mo, iha. Mami, kasta laeng kalakana kadakayo ti mangpalabas iti kaso ni Uncle Samuel? Kabsatyo daydiay. Wen, wen, ammok dayta. Ngem awanen ti maaramidantayo. Marigatantayon a mangduktal iti kinasiasino ti kriminal. Ta diak met am-ammo dagiti kalaban daydi uncle-mo. Adu ngamin ti kalabanna. Isu a kasdiay. Isu a baybay-antayon. Ania? No sibibiag koma pay laeng, mabalin a mailabanko. Ngem natay met ngaruden. Isu a baybay-antayon, iha. Okay, bye, anakko. Ay, nawaw. Ay, Panyang, Panyang, nalpasen ti operasion. Ket kumusta kano ni Monrey ngay, Malyong? Ay, nawaw. Balligi ti operasion, Panyang. Agyamanak, Diosko. Agyamantayo iti Dios, Panyang. Ay, nawaw. Ay, magagaranakon a makakita iti aw-awirko. Ay, nawaw. Ala, mapanka ngaruden. Gundawayam ti kawan ti trabahom ita, Malyong. Wen, Panyang. Ngem, ay, nawaw. Apay a kellaat a limmidem ti rupam, Malyong? Ay, nalipatam ti cellphone-mo idi rimmuarka? Ay, nawaw. Siak ti nangidulin iti kabinetmo. Ay, wen ngarud, ay, agyamanak iti panangidulinmo, Malyong, a. Wait. Wait. Dika madanagan. Saanak a nagbasa iti text. Adda password ti cellphone-mo. Ken uray awan password-na, saanko nga ugali ti makibiang iti kukua ti sabali. Ay, nawaw. Ay, Malyong. Ay, sorry, a. Sinungbatak ti awagmo. Sorry. Ta amangan kunak no importante nga awag. Isu a sinungbatak, ay, nawaw. Wen, naibagana kaniak dayta. Sabali kano ti simmungbat. Ay, nawaw. Diak la impagarup, Panya. Ti ania, Malyong? Awan. Awan, ay nawaw. Dinak pakariribukan. Adda laeng problemak, ay nawaw. Ne, aniat problemam aya? Ibagam a, ta pagtinnulonganta a sulbaren. Awan! Para kaniak laengen daydiay. Ta kababain met kenka, ay nawaw. Sige, sige. Ta agrebbuatak pay. Mapanak iti ospital, Panyang. Ay, problema, ay nawaw. Ni, ita man pay a kasdiay ni Malyong. Aniat mapaspasamak kenkuana? Nakaturog ni Monrey, Tatang? Wen ngarud, ay nawaw. Ay, anakko, makasangitak a mangbuybuya iti kasasaadna. Kakaasi met daytoy nga awirko. Ay, nawaw. Pangaasiyo, Tatang. Ta no makariing ni Monrey, no mabalin, diak kayat a makitana ti panagsangityo. Wen, anakko, ay, nawaw. Ammok met dayta a, Anaya. Gungundawayak ti agladingit ita. Ta dinak makita nga aglua. Ay, nawaw. Wen, Tatang. Imbes a sangitantayo, andingayentayo. Wen, a. Ngem, talaga a nasakit ti barukongko. Talaga gayam a napukawen ti boses ni Monrey. Ay, nawaw. Patientayo nga agsublinto met laeng, Tatang. Anaya, anak. Aniat kuna ti doktor aya? Ay, nawaw. Aguraytayo kano iti sumagmamano a lawas wenno bulan. Agsublinto met laeng kano ti boses ni Monrey. Ay, nawaw. Agkararagtayo latta, Anaya. Ay, nawaw. Wen, Tatang. Saan a maibaga ti doktor no kaano nga agsubli ti bosesna. No naglabes kano iti 6 a bulan, ket di pay simngaw ti bosesna, agnanayon kanon a kasta. Ania? Ay, nawaw. Unay metten. No ania pay ti pagbirukanna, isu pay met ti napukawna. Ay, nawaw. Narabiiankan a simmangpet, Malyong. Kumusta ngay? Ay, ay, nawaw. Kaasi ni Monrey. Awan bosesnan. Ket, apay, awan kadin ti posibilidadna a makasaonto manen? Adda, Panyang, ay nawaw. Nangted met ketdi ti doktor iti namnama. Agsublinto met la kano, ay nawaw. Ay. Kararag ti kasapulantayo ita, Panyang. Kiddawentayo ti kaasi ti Apo. Oh, Diosko. Maladingitanak ngarud, Panyang, ay nawaw. Ay. Pinadasko a kinasarita ni Monrey. Ngem talaga nga awan sumngaw a bosesna, Panyang, ay nawaw. Ay. Agsinsinnias piman. Kasta kadi? Gagangay la kano ti kasdiay. Ta medio nasagid ti vocal cord na, ay nawaw. Ay, Malyong. Ay nawaw. Sayang ti talentona nga agkanta no saanen nga agsubli ti bosesna. Kasano ngatan? Sapay isu ti pagbirukanna dayta. Ay nawaw. Mala, ti napateg, nalasatan ni Monrey ti operasionna, Malyong. Wen met ketdi a, Panyang. Ay nawaw. Sige, siak met ti mapan idiay ospital. Nakapakadaakon. Damagek no kaano a makaruar ni Monrey idiay tapno maasikaso dagiti bill-na. Sige, Panyang. Ngem, adda man damagek kenka, Panyang, ay nawaw. Ania dayta? Saanen. Awan gayam. Nalipatakon ti ibagak. Ne. Wen, kasla awan ti naibagak. Awan, Panyang. Rocco, talaga kadi a saantayon a masarakan ti bangkay ni Samuel? Awan ngaruden. No nayanod ket nagturong iti baybay, kinnanen ti pateg. Ulitek ti agkiddaw iti pammakawan gapu iti inaramidko, Ariela. Nupay para met la iti pagsayaatanta ti pampanunotek, agsoriak latta kenka. Ammok a nasakit ti nakemmo kaniak, Ariela. Dimo la kayat nga ipadlaw kaniak. Pasensiakan no diak impakada nga immuna kenka ti inaramid. Sorry gapu iti panagilimetko kenka, Ariela. Kaguranak. Sige. No talaga a kaguranak, makaammo. Nasaysayaat siguro nga agsinata laeng. Siakon ti agdisnudo a pumanaw ditoy mansion. Rocco, aniaka kadi? Saan koma met a kasta. Awan met laeng ti pategko kenka, Ariela. Ania nga awan nga ibagbagam met? Sika ti kapatgan iti biagko. Isu a dika agsao iti kasta. Kaguranak met ngaminen. Kaguranak gapu iti inaramidko iti kabsat. Rocco, natural laeng met a masakitan wenno maladingitanak. Ta kabsatko la ket ngarud daydiay. Gagangay laeng ti kastoy a marikriknak ita. Maawatak met ketdi. Ngem maikawak. Balin, diak kayat a gumuraka kaniak, Ariela. Please. Punasemon dayta a guram kaniak no adda man. Bay-am. Pilitek nga aramiden dayta, Rocco. Dika madanagan. Mas rumingbaw ti ayatko kenka ngem ti sakit ti nakem. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Ta ay-ayatenka unay-unay, sweetie pie. Ayan ni Panyang, Angeli? Nagkuyogda ken ni Tata Malyong a rimmuar, Mami. Ania? Ni laeng Malyong ti binaonko a mapan makitienda. Ita, simmurot manen daydiay a Panyang. Mami, day off ni Nana Panyang ita. Ha? Wen gayam. Ngem, ha? Ikkateksan ti day off da tapno awanen ti rason wenno pambarda nga agkarapakada. Madaksankayo no aramidenyo ti kasta, Mami. Ammoyo metten ti ugali daydiay a Tata Malyong. Kasdiay la a kitkitaenyo, ngem lumaban met daydiay. Nangruna no adda iti lugar. Oh, no sadino ngamin a ti pappapananda? Sadino pay koma? Di idiay ospital nga ayan ni Monrey? Ha! Agpakalaingda ngamin a kundi tulong. Bay-anyo a, ta tulonganda diay padada a low IQ. Kumusta ngata metten daydiay a Monrey? Amangan no umadanin ti apitna, Mami. Isu a panagkunak, nasaysayaat no ikkanyon iti tulong, uray bassit laeng. Aha? Ha! Pagan-anok koma a tulongan daydiay? Pakitaanyo met a dagiti babaonen. Kampay idi, adda latta met asiyo ken ni Monrey. Tapno saankayo a madaksan. Ha? Ditay ammo no ania ti pampanunoten dagiti babaonen nga aramiden, Mami. Isu a kampay idi, adda latta met concernyo ken ni Monrey. Ania? No diyo masango ti mapan idiay ospital, di siak ti mangitulod iti tulongyo. Ha? Alan, Mami, itedyo ti kuarta kaniak, ta siak ti mangipan idiay ospital. Naimbag man, Ma'am Angeli, ta mapanunotyo ti mangsarungkar ken ni Monrey idiay ospital. Wen, ta ipanko tay tulong ni Mami ken ni Monrey. Ha? Isu a sika, Tata Malyong, uray kasdiay ni Mami, ken uray kastoyak a naungetkami no dadduma, adda latta met asimi iti daydiay a Monrey. Ay, nawaw. Nagdakes ngamin ket ti pagkitkitaanyo kadakami a kasla saankamin a makaaramid iti nasayaat. Ha? Ay, nawaw. Saan met a kasta, Ma'am Angeli. Maragsakanak ketdi a. Ta malagipyo latta met a sarungkaran ni Monrey. Ay, nawaw. O, addatan ditoy ospital. Ala, umunakan a dumsaag, Tata Malyong. I-park-ko pay ti lugan. Wen, Ma'am Angeli. Apay a rimmuarkayo iti siled ni Monrey ditoy ospital, Tatang? Pinaruarnak ni Ma'am Angeli, Anaya, ay nawaw. Ania? Amangan no ania ti aramidenna ken ni Monrey. Ay, nawaw. Dika madanagan. Saan a basta makaaramid iti maikaniwas ni Ma'am Angeli. Ta mabuteng daydiay, ay nawaw. Nakamarangmang ti CCTV idiay. Ken adda tay nurse ni Monrey idiay a pinanawak, ay nawaw. Tatang, aniat' gagara ti kabsatna? Ay nawaw. Umayna kano ikkan iti kuarta ni Monrey, ay nawaw. Binaon kano ni mamana. Ha? Kasta kadi? Naimbag man. Ngem, ay nawaw. Sapay la koma a, ta pudpudno a tulong daydiay, anakko, ay nawaw. Ha? Aniat' kayatyo a sawen, Tatang? Kumustakan, Monrey? Agsaoka, dika agsenyas, ta diak maawatan ti senyasmo. Apay, nasakit ti tengngedmo? Ah, wen gayam. Mabiit laeng ta iruarko ti inted ni Mami a kuarta. O, daytoy. Makitam daytoy a kuarta, Monrey? Inted ni Mami daytoy a kuarta. Tulongna kano kenka. Ngem, nagkuna nga itedko kenka? Naglaingkan? Ikkannaka? Siak saan? Ha! Isu a, sorry, Monrey. Kukuak laeng daytoy. Kuartak laeng daytoy. Be, agdiskitarka iti igatangmo iti agasmo. Agawam ti agpaimbag, ta inka agpalama tapno adda pagagasmo. No, no, no. Apay nga agluaka? Ha? Ti kunam maasianak kenka? Sige, mapanakon. Ket sapay la koma ta saankan nga agimbag pay. Ditakan. Ah, wen gayam. Monrey, no damagen ni Tata Malyong no adda intedko a kuarta kenka, ibagam nga adda, ha? Ibagam nga indulinmo. Naawatan? Agtang-edka, ha? O, kasta. Agtulnogka kaniak no kayatmo a nasayaatka. Sige, panawankan. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. O, Tata Malyong, no agdamag ni Mami kenka, ibagam nga immayak ditoy ospital. Naawatam? Wen, Ma'am Angeli, ay nawaw. Ibagam nga intedko ti kuarta ken ni Monrey. Intedmo ngaruden ken ni Monrey, Ma'am Angeli? Ne, ta apay? Diskumpiadoka, Tata Malyong? Ha? Ay, nawaw, diay. Intedkon! Ha? Ha? No mapukaw daydiay, sika ti pabasolek. Ay, nawaw. Saanko nga ugali ti agala iti saanko a kukua, Ma'am Angeli. Saan a kas kadagiti dadduma a naessemda nga agtakaw. Itarayda ti saanda a kukua, Ma'am Angeli. Nangruna no awan gaway ti tao. Takawanda latta met. Hoy, tanangem ti panagsasaom, sika, Tata Malyong, ha? Ay, nawaw. Awan met ti ammok a dakes iti imbagak, Ma'am Angeli, ay nawaw. Ta talaga met nga adu itan dagiti rinuker ti panagpampanunotda. Ta adun ti agtatakaw ken mananggundaway. Huston! Ala, mapanka ketdin iti ayan ti patpatgem unay nga aw-awirmo. Diay imbagak kenka, a. Dimo liplipatan. Ay, nawaw. Makasangan ti luka a Ma'am Angeli. Ay, nawaw. Nangrikna la ketdi. Agpayso met. Saan la a namnaminsan a tinakawanna ni Monre. Namin-adun a gundaway. Ay. Ti luka, Cleopatra. Nakalagip. Oh, hello, Cleopatra. Oh, ballingko? Apay a kasla makaung-ungetka? Kasano? Intarayannak. Inyaw-awannak idi napanak dita lugaryo. Ala? Ket no siak ti intarayam, ballingko? Ha? Oh, agtalnaka man, Cleopatra. Kunam a mapanka la ag-CR, ngem dika met nagsubsubli. Ala? Simmakit ngamin ti tianko. Isu a nabayaganak. Ay, agtalnaka. Luklukuennak manen. Apay ngarud a naiddep ti cellphone-mo? Ammom, Cleopatra, namagaan ti matak a nangur-uray kenka. Ay, ala, siakon ti agkiddaw iti despensa, ballingko. Sorry, Bal, ha? Dika madanagan. Babawi ako sa iyo. Puntaka dito sa inn, ta agsarata. Ha? No kasta, addaka manen dita ili? Oo naman, ballingko. Na, na, na. Halika na, a. Urayenka, Bal. Namimiss na kita. Na, na, na. Ay, ay. Ay, sige. Urayennak, Cleopatra. Urayennak ngarud, ha? Ay, na. Namimiss na rin kita. Pakaruarka kano itan, Monre, barok. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Kasta, a, barok. Umisemka. Ammok a maragsakanka, ta makaruarkan. Agpapigsakanton idiay balay, Monre. Maragsakanak, ta makaisemkan a kasta, barok. Ay, nawaw. Agwingwingiwingka. Samo itudo ti ngiwatmo. Ay, nawaw. Wen, agsublinto kano ti bosesmo, Monre. Wen, dika madanagan. Pakasaokanto met laeng, ay, nawaw. Ha? Ania? Ay, wen, no adda kayatmo nga ibaga, uray isuratmo pay laeng, wen? No saanka a marigatan, ay, nawaw. Tapno saan a mapuersa ti naopera a tengngedmo, barok, ay, nawaw. Ala, ala, ala. Umayka, ta tulonganka a bumangon. Ta agsukatkan, ta agawidtayon no madamdama. Nana Panyang, adda ti kuarta. Adda nadiskitarak a pagnayon iti inutangyo a kuarta. Ay, saanen. Idulinmon dayta. Nabayadakon ti bill ni Monre ditoy ospital. Ha? Mabalintayon nga iruar ni Monre, ta nakabayadak metten, balasangko. Nakababain pay ketdin kadakayo, Nana. Nakautangkayon adi nga oras. Alaenyo daytoy. Ta naimbag la a pagnayon. Ay, saanen, kunak met. Ha? Sige. Dakaminto la ngaruden ti agbayad iti inutangyo a kuarta, Nana. Saanen, Anaya. Siakon ti makaammo a mangbayad iti daydiay. Ha? Siak ti nainagan iti daydiay. Isu a siak ngarud ti mangbayad. Ngem, nagdakkel a gatad ti nautangyo, Nana. Ay na, in-inutek a bayadan a. Adda met sueldok iti binulan a pagbayadko iti daydiay. Ken, wen gayam, balasangko, ammok nga adda trabahom. Isu a nakasaganaak a makitinnulong a mangasikaso ken ni Monrey. Mabalinko met ayawid iti abong-abongko no saanmo a masango nga asikasuen, ta kaasi met. Naka-leave-ak pay met ketdi, Nana Panyang. Ket kasanon ngay no malpas ti leave-mo? Inton agtrabahoka manen. Ha? Isu a tapno maasikaso a naimbag ni Monrey, uray yawidko pay laeng idiay abong-abongko no kua. No siak a maysa, Nana, awan problema. Ni Monrey ti kasaritayo. Ta no umanugot iti singasinyo, nasayaat. Ta kayatko a no adda katulongak a mangasikaso kenkuana. Isu a kasaritayonto ni Monrey, Nana Panyang. Makaammuam nga awan boses daydiay a Monrey, Ariela. Ni Malyong a, asino pay koma? Rimmuar kanon idiay ospital. Napukaw ti bosesna kalpasan ti operasion. Ha! Awanen ti pagkarkaritna a bosesna. Ha! Agraramanto met a kundi kanta. Pagpasikatna ti kinalaingna nga agkanta. Ha! Gunggonana a. Ket nangalaanda ngay ti ginastos daydiay ospital? Ha! Diak ammo a kadagidiay a babaonen. Isuda met ti agpakalaing a kundi tulong iti daydiay a Monrey. Ngem ammom, Ariela, insulto para kenka ti kasdiay nga ar-aramiden dagidiay a dua. Ha? Aniat' kayatmo a sawen, Sweetie Pie? Ammoda a kagurguram daydiay a Monrey. Pinapanawmon ditoy mansion. Ngem iparupada la unay ti panangtulongda kenkuana. Ha? Saan kadi a pananginsulto ti kasdiay nga ar-aramiden da Panyang ken Malyong? Wen, ammok dayta. Ngem awan bibiangko nga uray agpakasayaatda a mangtulong iti kagurgurak a tao. Ta awan met mapukaw kaniak. Wen a, ngem iparupada la unay ti kinaawan ti asin iti daydiay a Monrey. Bay-am a. Ha! Aramidenda ti kaykayatda. Kayatmo ti sumurot ken ni Nanam a Panyang, Barok? Ne? Nagwingiwing met. Dina kayat, Panyang. Monrey, Barok. Kayatko ti makatulong kada tatam a Malyong ken ni Anaya. Adda trabaho ni Anaya. Saan met a mabalin a bambantayannaka lattan a kanayon. Ngem no talaga a dimo kayat, saandaka a piliten, Monrey. Nasaysayaat met laeng no adda mangasikaso kenka, Barok. Ta no kasapulan nga agbakasionak pay laeng iti trabahok, tapno maasikasoka, aramidek. Ay, nawaw. Diak met kayat a maapektaran ti trabahom a gapu ken ni Monrey, Panyang. Saan a bale, ta agsinnublatkami nga agbakasion ken ni Anaya, ay nawaw. No sumurotka iti abong-abongko, Monrey, maasikasoka a naimbag idiay. Dina kayat, Nana Panyang. Ay, nawaw. Dika unay agwingiwing a, Barok. Ta amangan no magaraw ti sugatmo. Ay, nawaw. Ay, Panyang. Dina kayat. Ditay piliten no dina kayat. Ay. Ag-leave-ak pay laeng iti trabahok, Panyang. Siak met ti mangasikaso ken ni Monrey, ay nawaw. Ay, saanen. Ha? Siakon ti agbakasion. Ta planok met laeng ti agbakasion iti trabaho. Siak ti agpakada, Malyong. Ania? Sorry a, Bal. Pakawanennakon a. Ta indiko naman inggagara ti napasamak. Indi naman kita linoko. Ha! Dinak man ulaw-ulawen, sika, Cleopatra. Indi naman kita ul-ulawen, Bal. Kaguranak kadi a talaga? Wen, ta inlawlaw-annak. Kunam a yam-ammonak kadagiti dadakkelmo, ngem intarayannak met. Ay, sorry na. Agkanka laengen iti pingping ken mugi. Tapno mapunas ti guram kaniak. Ay, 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 ay. Mayat. Mayat, Cleopatra. O ania? Napunasen ti panagtampomo sa akin, Bal? Awan, awanen. I love you, Cleopatra. Ay, no. Tara na, kain na tayo. Mabisin na akon, Bal. Pasensiaka na, Bal. Awan trabaho ita. Ngamin, natiliw yung mga kakaduako. Ha? Ania trabahom aya, Cleopatra? Di met waitress ka iday? Hindi. Nag-extra lang ako noon, Bal. Ngem hindi iyon ang talagang trabaho ko. Ania ngay ngarud? Kuan, ahente ako. Ha? Pero awanen. Natiliw na kasi yung pinag-aahentean ko. Ahente iti? O, sige, kain na muna tayo. Mabisin na ako. Ang layo naman ng kalkalapaw mo, Bal. Nabannog na ako. Asidegen, Cleopatra. Bassit lang adusen. Pagod na ako. Agsubliaksan idiay patag. Ay, saan a. Dandani ta makasangpeten. Hindi ko na kaya. Ala, umayka. Ta ubbaenka. Ha? Kaya mo akong ubbaen, Bal? Wen, kabaelakto pay ti dua a kaban a bagas a baklayen. Ay? Sikanto la ketdin ti saan. Ah? Ala, umayka. Ubbaenka. Ay, nakakakiliti naman. Ay, agtalnaka. Ala, maturogka no kayatmo. Iyawidko ketdin ni Cleopatra iti kalkalapawko. Tapno adda kadkaduak. Makaammo ditan no agunget ni Rocco. Kakaisuna nga addan nobiak. Ubing ken napintas, kunam man. No kasta met la a kanayon, a kanayonka nga agpakada, Panyag. Nasaysayaat no agikkatkan kas babaonen, ta sumapulak iti mangsukat kenka. Ay, madam. Awan la ket agpakadaka? Uray dua wenno tallo koma a lawas, madam. O sige, makaammoka. Agbakasionka no agbakasionka. Awan bibiangko, Panyang. Ay, nawawa. Nabannogak a. Ay, diak koma pay la agsubli ditoy mansion. Ngem awan met ngamin ni Panyang, nakabakasion, ay, nawaw. Ay, iturogko koma. Ngem leppasek pay dagiti trabahok ditoy mansion. Uray day off ko, agtrabahoak latta. Ta diak kayat ti maurnongan iti trabaho. Ay, wen gayam. Sumrekakon iti silidmi ken ni Panyang. Ay, agpellesak pay, saakto agtrabaho. Ay, nawaw. Saan a bale, ta nasarungkarak metten ni Monre idiay balay. Ay, nawaw. Ay, nakabakasion ni Panyang. Awanen ti kadkaduak ditoy silid. Ay, nawaw. Adda nakaidda iti kama ni Panyang. Ay, nawaw. Na, nakatallikod a nakaidda. Sino ngay dayta? Babai met. Ay, sus. Ay, nawaw. Nagdadakkel ti lupona. Imposible met a ni Madam Ariela dayta. Ahem! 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 Ay, nawaw. Excuse me? Hello? Sinoka? Di met sumungbat. Nakaturogsa. Awan latta. Ay, kurtitek koma. Ngem, amangan no agunget. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Sinoka, kunak? Hoy, oh. Di met agring. Ay, gunggonek man ti kama. Ay, nawaw. Ay, nawaw. Sino ngata aya talaga daytoy? Di met agring. Ay, rummuarak man laeng. Ay, innak damagen ken ni Madam no asino daytoy a babai. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Madam Mariela, asino diay babai a nakaidda idiay kama ni Panyang, ay nawaw? Kasukat ni Panyang daydiay. Kabarbaro a babaonen. Ay, nawaw. No kasta, tallokamin a babaonen ditoy mansion. Ay, nawaw. Nagikkaten ni Panyang. Isu a nangalaakon iti kasukatna. Ania? Ay, nawaw. Apay ngay? Nagbakasyon met laeng ni Panyang, madam. Ha! Agnanayonen a bakasyon daydiay. Ha? Diak kayat ti ugali ni Panyang. Ti kanayonna a panagpakada. Ay, nawaw. Isu a sika, Malyong, no dimo kayat ti mapaksiat iti mansion. Saanka a pakada a pakada. Ha! Ibagamto ken ni Panyang, ta addan kasukatna. Oh, adtoy ti danummo, Monrey, barok. Uminumkan, wen. Sige. Agpalpaka, ta isaganakon ti pagdigosmo, wen. Nana Panyang, rummuarakon. Dakayo pay la ngarud ti makaammo ken ni Monrey, a? Wen, balasangko. Mala, agtrabahoka latta, Anaya. Dimo pakadanagan ni Monrey, ta addaak a tumulong kenka. Balasangko. Agyamanak, Nana. Nagsayaatkayo unay. Managtulongkayo. Ay na, awanen ti pamiliak. Isu a dakayo laengen ti pangibukbukak iti atensionko. Agkaykaysatayo a mangtulong ken ni Monrey, ta kaasi met. Awanen ti pakibiangan ti pamiliana kenkuana. Ay, wen ngarud, Nana Panyang. O sige, Nana. Patuloyakon, a. Monrey, rummuarakon, a. Ni Nana Panyang pay laeng ti makaammo kenka ditoy balay. Nagawiden ni Panyang, Anaya, ay nawaw? Wen, Tatang. Naggaget ni Nana Panyang. Inaldaw nga umay ditoy balay. Talaga ngamin a napategen ni Monrey kenkuana, ay nawaw. Nadlawko met ngarud dayta, Tatang. Ken siempre, ay nawaw, napategak metten ken ni Panyang, anakko. Isu a no asino dagiti napateg iti biagko, napateg metten kenkuana, ay nawaw. Kaykayatnak ngamin ni Panyang, Anaya. Ni Tatang a talaga. Talaga met, ay nawaw. Ay, secret ta laeng daytoy, awan. Ngem, pasisna laeng ni Monrey. Ngem kinapudnona, limed nga agayat ni Panyang kaniak, anakko. Ay nawaw. Ala ni Tatang, ti la ibagbagada. Ket wen met, kidda-kiddayannak pay no dadduma, ay nawaw. Saanak met ketdi a sigurado. Atapko laeng daydiay, anakko, ay nawaw. Ngem basta, dakkel ti pammatik a kasta. Ta panunotem laengen a, anakko. Saanna met a kabkabagian ni Monrey. Saannata met a kabkabagian. Ngem apay a sidadaan latta a tumultulong kadatayo? Ay, nawaw. Panunotem kadi, anakko? Isu a dakkel ti atapko. Amangan no addan agal-alikuno nga ayat iti barukongna para kaniak. Ay, nawaw! Tatang, pangngaasiyo. Diyo koma ikkan iti sabali a kaipapanan ti panangtultulong ni Nana Panyang kadatayo. Angeli. Ay! Ay, aniaka metten, Mang Rocco? Mangkigkigtotka. Pasensiakan no nakigtotka iti asidegko kenka. Ania ti ibagam aya? Adda napintas nga offer-ko kenka. Ha? Kayatmo ti maaddaan iti trabaho, Angeli? Diak masango. Adda pangiserrekak kenka a kompania, Angeli. Kompania. Ket mangrugi dayta a kompaniak iti umay a bulan. No aniaman dayta a kompaniam, awan bibiangko. Ken no talaga a kayatko ti agtrabaho, idi pay la koma, a. Mabalinko met nga imatonan ti dadduma a negosio ni Mami no kayatko. Ngem masadutak ngarud nga agtrabaho. Angeli. Ditaka man laeng. Talaga a sabali ti ugali dayta a babai. Sadut nga agtrabaho. Ngem no kuarta, alisto. Diay la agawat iti kuarta ti pagalistuanna. Oh, ania ngata ti aramidek tapno maiasideg ti riknana kenka? Agingga ngamin ita ket kagurguranak. Bal, kabutbuteng naman dito sa bahay mo. Kalkalapaw na nga. Awan pay ti kaarrubamo ditoy. Ay, maymayat ketdi a. Ta kabukbukodanta ti kanitota ditoy, Cleopatra. Kamaudiananna, addakan a kadkaduak ditoy. Ay na. Ay, pero wag mo akong gundawayan, ha? Na. Hindi pa tayo magjowa. Tandaan mo yan. Ay, unayka metten aya. Wen kadi, danagmon. Ngem, Cleopatra, panagriknak ket agasawatan sika. Ulit agballiko. Ni Rocco a kanak. Sinong Rocco? Ay sus, umayka, Cleopatra. Darasem. Ay, papaananta? Umayka, magnata ditoy kusina. Aglembengka iti likudan ti kalkalapaw. Apay ngay? Basta, umaykan. Darasem. Sige. Ulit agballiko. Ay, addaka? Wen, kaanakan. Addaak. Dumanonka. Darasem, Cleopatra. Ala, aglembengka. Nag-text manen ni Malyong. Ay. Talaga gayam a nangalan iti kasukatko ni Madam Ariela. Ngem sabagay, uray diakon agtrabaho idiay mansion, awan problema. Awan metten ti rason tapno agtrabahoak idiay. Isu a no dinakon awaten ni Madam Ariela nga agpaay kas babaonen idiay mansion, okay latta kaniak. Replyak ni Malyong. Madanagan ngamin gapu iti inaramid ni Madam Ariela. Ibagak nga awan aniamanna no dinakon kayat ni Madam Ariela. Oh, Malyong? Ay. Apay nga addaka pay la ditoy salas? Rabiin, ngem apay a dika pay la mapan maturog? Ay, nawaw. Ditoy salas ti pagturogak, madam. Ha? Aniat serbi ti siledyo a babaonen no dika maturog idiay? Ay, basta ditoyakon sofa a maturog, Madam Ariela, ay, nawaw. Bumangsit ti sofa no maturogka dita. Ay. Mapanka idiay siledyo. Kua, saanak a makaturog idiay, madam, ay, nawaw. Nagpigsa ti urok diay kaduak a babaonen. Pumuyat met, madam, ay, nawaw. Mano a rabiin a napuyatak, ay, na wow. Aganuska, a? Ha? Dika kundi reklamo, ta babaonenka laeng ditoy. Naawatam? Madam, Ala, mapankan iti siledyo. Dika kundi pili iti pagturogan. Maiparit ti babaonen a maturog dita sofa. Ay, na wow. Grabe met dayta, Madam Mariela. Pati sofa, iparitna. Ag-stay out-ak san. Ulitek, akin sapatos iti dayta? Sapatos ti babai dayta. Ken adda pay shoulder bag a nakabitin iti diti. Ha? Ay, kua. Kukuak dagita, kaanakan. Asino daydiay, Ulitek? Kua. May ulag doon! Ay, ay. Ulitek, balliko. Ania ti kayat a sawen daytoy? Kua. Di met imbagak a dika agikuyog iti uray asino ditoy. Ay, kua. Pakawanennak, kaanakan. Nag-aawaykayo? Ay, saan, Cleopatra. Ay, wen gayam. Kaanakak ni Rocco. Ah? Ay, hello, Rocco? Na. Ang pogi-pogi mo naman. Na, na. Parang hindi kayo magkabaagyan ken ni Baliko. Ay, wen gayam, kaanakan. Nobiak ni Cleopatra. Ay, hindi, ah. Hindi pa naman kita inaklon, Bal? Apay a linabsilmo ti pagayatak, Ulitek? Ay, dika madanagan, kaanakan. Nasingpet ni Cleopatra. Mapagtalkan pay, ah. Ala, ta kasaritak ngarud. Palutpotek dayta a babai, Ulitek. Okay ngarud, Nana Panyang. Bye. Saan kano pay la a makaumay ni Nana Panyang ita ditoy balay. Adda kano baonenna a mangkadua ken ni Monre. Isu siguro daytan ti imbaga ni Nana Panyang. Mabiit laeng, umayen. Ay, naimbag nga orasyo, ma'am. Ditoy kadi ti balay da Mister Maliong ken Miss Anaya? Ha? Wen, Nana. Siak gayam ni Ibeng, balasangko. Siak ti binaon ni Panyang a mangkadua iti pasienteyo. Ah, kasta kadi. Sumrekkayo, Nana Ibeng. Agyamanak, balasangko. Kabagianyo kadi ni Nana Panyang, Nana? Ay, gayyemko, balasangko. Ay, pasensiakayon ha. Nataktakkayon, Nana. Ay, awan problema. Ta tinangdanannak met ni Panyang a gayyemko. Ala, kasta aya. Sige. Ta sukatakto laengen ti intangdanna kadakayo, Nana Ibing. Wala nga akong trabaho ngayon, eh. Istambay ako ngayon. Kunam a sigud nga ahenteka, Cleopatra. Ahente iti ania? Hindi kadi. Kunkuna laeng daydiay. Nakakahiyang sabihin. Kasi ang sigud kong trabaho ay... Gusto mong magkaroon ng trabaho? Este, kayatmo ti maaddaan iti trabaho? Ay, oo, ah. Pero yung malaking sweldo ang gusto ko. Gusto ko, jay big time a dagus. Kahit na maiparit na trabaho, kahit illegal na trabaho, basta dakkel ang kita, awan problema sa akin. Panagkunak, sikan ti maysa kadagiti sapsapulek a tao, Cleopatra. Ha? Adda maitedmo a trabahok? Ay, sabihin ko ito. Pero huwag mong sabihin sa iba, ha? Sige. Ania dayta? Kuan kasi, sigud akong drug pusher. Ania? Pero wala na. Natiliw na kasi yung mga pinagkukunan ko ng lako ko. Kasta gayam? Oo, pero huwag mo akong ipulong, ha? Saan. Apay koma nga aramidek ti kasta? Cleopatra. Adu kadi ti ammom a customer iti droga? Ay sus! Adu a? Marami a? Very good. O sige, ikkankanto iti trabahom, Cleopatra. Ay? Ngem agtalinaedka pay la ngarud ditoy, ha? Dimo pampanawan ni Ulitek Balliko. Ay, nawaw. Nabayag kadin nga am-ammom ni Panyang, Ibing? Ay, wen a, kabsat. Ay, no kasta ngarud, agdamagak man ngarud kenka, Ibing. Ket sapay koma ta sungbatam amin a saludsodek kenka, ay nawaw. Ha? Ay, ania dayta a saludsodem, kabsat? No kunam a nabayagen nga agam-ammokayo ken ni Panyang, ay nawaw. Ammom ngarud a ti background na, ania? Ha? Ay, kua. Ay, adu a ti ammok a background ti pamiliana. Ha? Ay, pudno kadi a balo ni Panyang, ay nawaw? Ha? Ay, kua. Ay, diak ammo a. Ay, nawaw. Kasano a dimo ammo? Ket kunam a nabayagen nga am-ammom. Ay, kua, am-ammok. Ngem adu ti diak ammo kenkuana. Ay, nawaw. Saan met a maaw-awatan daytoy a baket. Kasla saan nga agsusurot dagiti ibagbagana, ay nawaw. Nabayagkami ngamin a saan a nagkitkita. Mano a dekada. Ita laeng manen. Ania? Siak man met ti agdamag, kabsat Malyong. Ania dayta, ay nawaw? Baroka pay. Ay, kua, nabayagen a baloak. Ay, balasangak met. Baakak a balasang, Malyong. Ay, nawaw, eh. Agbirbirokak ngarud. Ay, nawaw, eh. Ay, kua. Ay, pasensiakan, Ibing, ay, nawaw. Ta awanen iti panunotko dayta asa-asawa. Ha? Apay ti kunam, type ka aya met? Pulos met a. Ha? Tay tall, dark and handsome ti kayatko, oy. Ay, nawaw. Addan sa met prespresko daytoy a baket. Ha, ay, nawaw. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Monrey, barok, siak pay la kano ti mangbantay kenka, wen? Adda papanan ni nanam a Panyang. Awan trabahok ita, nana. Okay laeng koma, uray saankayo nga immay. Ay, saan a. Masapul nga ikarok ti utangko ken ni Panyang. Ha? Adda ngamin utangko kenkuana ket. Ay, kasta kadi. Agyamanak ngarud iti adu a tulongyo, nana. Ay, ni Panyang ti pagyamanam. Ta isu ti mangtangtangdan kaniak. Ar-aramidek laeng ti trabahok. Ha? Agyamanak latta met kenka, a, Nana Ibing. Busy ngamin ni Panyang ita. Adu ti as-asikasuenna. Kas koma iti ania, nana? Na, kas koma iti, ay, kua, adu ti awatna a labadana. Ha? Ay, nagaget ni Panyang, isu a busy. Ay, sige a, balasangko, ta pakanekon ni Monrey. Kalpasanna, pagtumarekon. Sakonto paturogen. Rocco, napanan ti kabarbaro a babaonen. Itayak pay nga ayab nga ayab kenkuana. Ngem diak met la makitan ditoy mansion. Pimmanawen a. Ania? Apay? Inungtak la naminsan, pimmanaw met. Ania? Arsagid daydiay a babaonen. Ket intedmo ti sueldona? Saan. Iti ania koma a gapu? Mano met la nga aldaw a nagtrabaho ditoy mansion. Ay, sapay nagrigat ti sumapul iti sabali a babaonen. Piliem met ngamin ti al-alaem a babaonen, Ariela. Inrekomendada met la ngamin kaniak daydiay a babai. Saan a naggapu iti agency. Inton maminsan, piliem ti alaem a babaonen. Kitaem met a tay saan nga arsakit. Ta kasla bassit pimmanaw metten. Wenno saan, dika pay la agal-ala iti babaonen. Ta adda pay met la ni Malyong. Sayang laeng ti maipasueldo no mangalaka manen. Ipatrabahota ti amin ken ni Malyong tapno adda serbina nga agpapaay ditoy mansion. Kasano ngarud ngay no agsubli ni Panyang ditoy mansion, madam? Ay, nawaw. Diakon awaten ditoy. Ay, nawaw. Apay ngay, madam? Kaasi met daydiay a gayyemko, ay, nawaw. Baketen ni Panyang. Nakapsuten nga agtrabaho daydiay. Ay, nawaw. Napigsa pay met ni Panyang, madam. Adu pay dagiti kabaelanna nga aramiden. Ken, kaasi met diay gayyemko, madam. Awan ti sabali a pagtrabahoanna. Ta sigurado nga awanen ti mangawat kenkuana iti trabaho, ta baket ket ngaruden, ay, nawaw. Awan bibiangko dita. Nagbakasyon laeng met ni Panyang, madam. Saan met a nag-resign, ay, nawaw. Apay ngay nga ikkatem, ket awan met basolna kenka, madam, ay, nawaw. No isakitmo daydiay a Panyang, di tulongam. Ha? Ikkam iti trabahona. Ay, nawaw. Sika ti mangbiag kenkuana. Ay, nawaw. Total, sika met ti makakaadda nga agrekreklamo, Malyong. Di tulongam ni Panyang. Ay, nawaw met. Imbagak la ngaruden a diak kayat ti baket a babaonen, ngem kasta pay laeng ti ibagbagam. No mabalbalin, pati lakay. Diak kayaten nga agpaay ditoy mansion. Ah, ay! Ay, nawaw! Ay, uray medyo lumakayak ta napigsaak latta, madam. Ay, nawaw, ay. Nakapsutkan? Ha? Ammok a pilpilitem laeng ti agtrabaho. Nakadkadlaw met ket nga ikarkarigatam laengen ti agtrabaho, Malyong. Ay, nawaw. Saan met, madam. Kabaelak pay. Marigatankan. Ha? Aginanaka ketdin, ta lakaykan. Ay, ay, ay. Nakapsutkan. Amangan no maidaras ti ipapataymo no pilitem ti agtrabaho. Isu a no ag-resign-kan kas babaonen ditoy mansion, palubosankan. Ikkanka pay iti separation pay no kayatmo. Ulitek, a? Amangan no maidaras ti ipapataymo no pilitem ti agtrabaho. Isu nga agpanunotka. Ay, nawaw. Nagloko metten dayta a Madam Mariela. Dagdagenna la ngaruden ti panag-resign-ko. Dagdagenna pay ultimo ti ipapatayko. Ay na, nagtaerka met nga ubingen, Monray. Ay, nakaay-ayatka nga ubing. Ay na, pasensiakan no kanayonko nga aprosan toy muginmo, a. Maayatanak ngamin kenka. Isuna laeng ta. Ay, kasta met ti nagbambanagamon, barok. Kaasika met. Awan met bosesmo. Kaano ngata ngay a makasaoka? Ngem saan a bale, barok, ta agsublinto kano met laeng. Urayentayo laeng no kaano. Basta agpapigsaka, wen? Nana Ibing? Ay, addakan, balasangko. Ay, napasensiakayon, Nana. Medyo naladawak, ta adda inaramidko idiay office. Ay, awan problema, balasangko. Sige ngarud, agrubbuatak metten a, ta nay, nag-text ni Nanam a Panyang. Damdamagenna no ayankon. Sige, Nana. Agyamanak manen, ha? Dika agyamyaman ta adda tangdanko. Sige, agrubbuatak biit a, ta nay. Adu pay ti aramidek idiay balay, ta ni rummuar kano ni Panyang. Ha? No kasta, maymaysa a balay ti pagnanaedanyo kada Nana Panyang, Nana Ibing? Ha? Ay, kua? Ay, saan. Ay, sabali met ti balay ni Panyang, a. Ay, sige, sige, ay mapanak ngaruden, ah. Ay, wen, diak agsukaten. Sige, panawankan, balasangko. Kasla saan nga agsusurot ti ibagbagana. Kunana nga adu ti aramidenna idiay balayda. Ta rummuar kano ni Nana Panyang. Sa idi kuan, kunana manen a saanda nga agkabbalay ken ni Nana Panyang. Kasano daydiay? Ania't nagsaritaanyo ken ni Rocco, Cleopatra? Adu, Bal? Marami? Maipapan iti ania? Maipapan iti trabaho. Bibigyan daw ako ng trabaho ko. Na? Maragsakan ako, balliko. Ania a trabaho? Magkokontak ako. Na? Ania ti kontakam? Mga customer? Adu ti ammok a customer, balliko. Na, customer itay? Hindi ko pwedeng sabihin sa'yo. Na? Kasi, secret mi laeng ken ni Rocco ito. Ania? Nagarem kadi ni Rocco kenka, Cleopatra? Ay, hindi. Trabaho lamang ti nagsaritaan mi, Bal. Ay, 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 dika agar-aramid, Cleopatra. Ha? Dinak pay unay am-ammo. Ay, sabaliak nga agimon, kunam sa. Ha? Bakit ka naman mag-iimon? Saanta met a magjowa. Ha? Uy, hindi pa kita inaklon, uy. Ha? Ay, uray pay. Basta diak kayat nga adda sabali nga agarem kenka. Nawata! Hello? Hello, Cleopatra. Agsarakta. Kayatko a makasarita iti personal. Ha? Pagsarakanta, Sir Rocco? Diay ili. Tumalogka ta agsarakta. Pagsaritaanta ti maipapan iti trabaho nga offer ko kenka. Oh, sige, Sir Rocco. Ita kadin? Wen. Isasama ko ba si balliko? Saanen. Sika laeng ti kayatko a makasarita. Okay, umawagakto manen no madamdama. Bye. Bye! Hindi ko na daw isasama si balliko. Asino di immawag kenka, Cleopatra? Ha? Ay, ano? Si Sir Rocco? Sumalog daw ako? Ta may pag-uusapan kami? Ania? Apay, ania't ibagana kenka? Maipapan iti trabaho ito, balliko. Huwag ka na naman magselos. Ay, sumurotak. Ay, hindi na daw. Na. Agbati ka na raw, balliko. Ako lamang ti sumalog. Ay, saan a mabalin. Basta sumurotak. Uray agyanakto laengen iti sulay no agsaritakayo. Ha? Basta sumurotak no kunak. Sumurotak, Cleopatra! Kitkitaennak manen, Monrey. Ania't kayatmo? Immisemka. Di isumanka met. Oh, adda ti cellphone mo. I-type mo ti kayatmo nga ibaga, Monrey. Oh, adda ita. Ania ngay toy in-type mo? I love you, Anaya. I miss your golden voice. Please, agkantaka. Kailiwko a mangngeg ti panagkantam. Sika a talaga. Pagkantaennak manen. Ay, sapay maikawaak manen. Ta nabayagen a diak nagkankanta. Ngem ala, pagbigyanka, Monrey. Ikaw ang bigay ng Maykapal, tugon sa aking dasal, upang sa lahat ng panahon, bawat pagkakataon, pagkakataon, ang ibigin ko'y ikaw. Ikaw ang tanglaw sa aking mundo. Kabiyak nitong puso ko, wala ni kahit mang saglit, ngayon'y may ipapalit. Ngayo't kailanma'y ikaw ang lahat ng aking galaw, ang sanhi ay ikaw. Monrey, apay no umannugotka ngaminen iti ibagbaga ni Panyang? Sumurotkan kadakami, barok, ta idiay balayna ti pagpaimbagam. Naa, nagwingiwingka manen. Ay, sabagay, maawatak. Ta nalabit, saanmo a mapanawan ti nobiam a ni Anaya. Ammom, nagasatka, ta ni Anaya ti nagbalin a nobiam. Nagpintas la ngaruden, nakasingsingpet pay. Ay na, nagtaerka talaga nga ubing. Pidilek manen man ta pingpingmo. Ken pislek ti agongmo, barok. Ay, anak, kasiwsiwit a kinnan ti rabi. Ay, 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 ay. Ay, unay ket dayta pannakakigtotmo ni Ibing, ay, nawaw. Tama, dika pay agtoktok man. Ay, nawaw. Balayko met ngamin dayta, oy. Masapul pay laeng aya nga agtuktokak. Nasayaat met ta immayka, Maliong. Ha? Apay, adda papanam, Ibing, ay, nawaw? Ay, awan met ketdi. Kayatko la nga adda kadkaduak, ta awan pay kasasaok met. Di met makasao ni Monrey. Ibing. Ibing. Adda man damagek, ay, nawaw. Damagem kadi no adda nobiak? Ay, awan pay. Baakak ngarud. Saan a dayta ti damagek. Ay, Ibing, ay, nawaw. Agpakuyogak man kenka. Mapanta idiay balay ni Panyang, ay, nawaw. Ha? Oh, ania ngay, Ibing, ay, nawaw? Makuyognak kadi? Ay, saan a, maungtanak. Ay, este. Ha? Ay, kua. Ay, diak ammo. Diak ammo ti balay ni Panyang. Ania? Ay, nawaw, agul-ulbodka met, Ibing. Ay, ket talaga met, Maliong. Ammok aya ti balayna ket saan met. Ay, nawaw. Dika maaw-awatan, Ibing. Saan nga agsusurot dagiti ibagbagam. Agko-conflict dagiti ibagbagam. Ay, nawaw. Agko-conflict nga ibagbagam met. Idi damaw, kunam a nabayagen nga am-ammom ni Panyang. Kunam a nabayag nga aggayyemkayo. Ket talaga met. Sa ita, kunam manen a dimo ammo no sadino ti balayna, ay, nawaw. Ket talaga met. Imposible met daytan a, ay, nawaw. Ammo, Ibing, agliblibakka. Nita, pagbalinennak pay ket nga ulboden. Agpayso met ti ibagbagak a. Ha? Ay, nawaw. Dika ngarud agunget a, sika met. Agdamdamagak laeng met, Ibing. Ay, nawaw. Adda ngamin kayatko a takuaten maipapan ken ni Panyang. Ibagbagana ngamin a single. Ngem, addan sa met asawanan, ay, nawaw. Apay aya a ni Panyang ti sangkadamagmo, Maliong? Ha? Kursunadam ni Panyang. Ha? Ay, ay, saan met a? Saan? Gayyemko laeng ni Panyang. Best friend ko. Sika met. Apay ngarud a sangkadamagmo no adda asawana wenno awan? Ay, nawaw. Damdamagek laeng met a. Ta ibagbagana ngamin a single. Ket adda met lalaki nga immawag kenkuana idi. Ay, nawaw. Ha? Atapek nga. Amangan no boyfriend wenno asawana daydiay. Wenno agar-arem ngata. Ay, nawaw. Ay, diak ammo. Ha? Basta, diak ammo, Maliong. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Dagidiayen da Cleopatra ken Rukaw. Ay, paliiwek ida. Ay, ay, agkursonadan sa met ni Rukaw ken ni Cleopatra. Ay, ay, saan a mabalin a. Ay, saan nga agar-aramid dayta a Rukaw. Ta no pudno ti atapko. Ay, ipulongko ken ni Arila. Ay, unayen. Makapaaburido a talaga. Apay ngay a masapul a duada laeng nga agsarita? Ay, bantayak ida. Saanak a pumanaw ditoy ruar ti restaurant. Urayek ida a malpas nga agsarita. Sige. Baliwantanton ti agsarita, Cleopatra. Kunak met a dimo ikuyog ni Ulitek balliko, ngem inkuyogmo met gayam. Nagpilit kasi siya, Sir Rocco. Wala akong nagawa. Pinagalitan pa nga ako, eh. Nauyong pala si balliko pag nagunget, Sir Rocco. Ala, inka ayaban. Ibagam a mangantayo. Ha? Akala ko, data laeng ang mag-usap, Sir Rocco. Saanen. Inton maminsan laengen. Diak kayat ti kastoy. Ta adda mangsipsiput kadata. Sir Rocco? Ala, inka ayaban ni Ulitek balliko. Ta agsasangotayo a mangan. Ah? O sige ngarud, Sir Rocco. Kumustan ngay ni Monrey, balasangko? Mayat metten, Nana Panyang. Pumigpigsa met bassiten. Ah, nasayaat ngarud no kasta. Ay, adda gayam ginatangko a bitaminana. Ha? Ala, maipaspasubokay pay ketdin nga aggasgastos gapu ken ni Monrey, Nana Panyang. Okay laeng. Awan met ti sabali a paggastosak. Nakababain pay ketdin kadakayo, Nana. Ay, unayka la ketdin aya. Mabalin kadi a dimon baliksen dayta? Nasingedkami iti amam, ta aggayyemkami ket ngarud. Isu a naasidegkayo metten ditoy pusok. Dakayo ken ni Monrey. Agyamanak, Nana Panyang. Ni Nana Ibing ngay, Nana? Ayanna? Ay, kua, adda inaramidna. Nasingpet met daydiay a gayyemmo ania, Nana? Nagaget. Ay, wen, awan ti makunak kenkuana. Nagaget met a mangtultulong kaniak daydiay a gayyemko. Kasaritak biit ni Monrey, balasangko, ah. Ay, sige, Nana Panyang. Nangalaam iti kuartam, Monrey? Ha? O, sige. Basaek ti in-type mo iti cellphone mo. Inted ni Nana Panyang. Paggatangko kano iti agasko. Ha? Inted ni Nana Panyang? Ay, nakasingsingpet ni Nana Panyang kadatayo, Monrey. Adda manen in-type mo dita cellphone mo. Sige, ta basaek. Rummuarta, Anaya. Kayatko ti agpasiar. Ha? Siguradoka? Kabaelamon ti bagim, Monrey? O sige ngarud. Ta ngay awan trabahok ita. Sige, rummuarta. O sige, basaek ti in-type mo. Pasiarenta ti tanem ni Papa. Ah, o, sige, sige. Kuyogenka. Mapanta iti ayan ti tanem ni Papam. Kalpasanna, agpasiarta. Okay. Bye. Rocco, Asino manen diay kinasaritam iti cellphone? Rummuarak, Ariel. Papanam manen? Dimo pay la sinungbatan ti saludsodko kenka. Ariela, agdardarasak. Baliwantanto ti agsarita. Sige, mapanak. Oh, kanayon manen a rummuar ni Rocco. Kanayonen a busy. Ngem, no makumikom ni Rocco, masapul met nga agpakabisiak tapno saanak a mabagtit nga agpampanunot lattan ditoy. Oh, rummuarak man ketdi. Pasiarek dagiti sanikua. Maglibas daw ako, sabi ni Sir Rocco. Ha? Kundawayanko ang pannaturog ni balliko. Punta na ako sa patad. Kasi, kung maammuanna a rummuar ako, sigurado nga agunget na naman iyan. Mapanakon. Naglibas ako, Sir Rocco. Nasayaat, Cleopatra. Diak ngamin kayat a pagpanunotannak iti dakes ti ulitekko. Diak kayat nga agatap kaniak. Isu a no mabalin, diak kayat a maammuanna ti panagsarakta. Oo, Sir Rocco. Huwag kang mag-alala, ta naglibasak. Ket, kumusta? Adda kadin nakontakmo kadagiti sigud a customer? Meron na, Sir Rocco. Pero diay dadduma, natiliwda. Pero hindi problema dayta. Marami akong kontak. Adu pay ti dadduma. Nasayaat ngarud no kasta, Cleopatra. Kitaem man la nga agpayso. Naiturturong ti panagam-ammota, Cleopatra. Hindi ko ngamin gusto ang mababang sweldo. Ang gusto ko, ket malaking sahod. Wen, dika madanagan. Maipaay ti kayatmo. Basta agtulnogka. Oo naman. Sigud naman akong natulnog. Diay sigud a boss ko, natiliwna din. Naimbag ta saandaka a natiliw. Ay, hindi. Kayarigan ko ang isang igat, Sir Rocco. Hindi nila ako basta matiliw lattan. Kun paano nila ako matiliw? Eh, wala naman silang pagilasinan na ako'y isang... Shh! Ta ngiwatmo. Ah? Amangan no adda makangngeg kenka. Huh? Nasayaat ngarud no kasta, Cleopatra. Awan pay nobio? Ay, wala na, Sir Rocco. Meron noon, pero ngayon, awanen. Kasta kadi. Kunak a no adda nagkinnaawatanyo ken ni ulitekko? Ay, wala. Simurot lang ako sa kanya sa kalkalapaw niya. Ta wala akong bahay dito. Ah, kasta kadi. Oo, Sir Rocco. Pero hindi ko man type yun na matanda. Lakay naman na kasi yun. Eh, ikaw ngay, Sir Rocco? Pudno kadi na may asawa ka na? Oo. Pero, saanko pay nga inkasal. Ha? Bakit ngay? Basta, pagsaritaantanto ti maipapan iti dayta. Ti pay maipapan iti trabahom ti pagsaritaanta ita, Cleopatra. Okay ngarud, anakko. Ay, nawaw. Ag-enjoy kayo. Wen! Wen, anakko. Sige. Anusam nga ipasiar ni Monre, ha? Wen, anakko. Sige. Bye. Ay, nawaw. Ay. Ay, ay, nawaw. Ay, ituloyko ketdin ti agluto. Ta mabisin kanon ni Ma'am Angela, eh. Ay, nawaw. Sapay no imbagana a mabisin, ti kayatna, adda agusmakan nga isubona. Ay, nawaw. Ay. Ay, grabe dagiti amok ditoy. Ay, nawaw. Naguuyongda. Kanayonda a bugkawan ti babaonenda. Ay, nawaw. Ay, pumanawak la koman kay ta awan metten ni Monre ditoy. Ay, nawaw. Diak met ngamin ammo no ania ti mapasamak iti masungad nga al-aldaw. Kasano, no nagikkatak, ket kedlat a nagsubli ni Monre ditoy mansion, di diakto mabantayan ti aw-awirkon. Ta sigurado a dinakto awatenen ni Madam Ariela nga agpaay manen ditoy no agikkatak. Eh? Anusak pay laeng ti agpaay ditoy mansion a, kas babaonen. Ta narigat ti mailawlaw-an, ay, nawaw. Ay, ay. Ay, ramanakon toy lutlutuek. Ay, mayat. Ay, nawaw. Talaga a naimas ti panaglutlutok, a. Ay, nawaw. Ay, mayat, ay, ay. Ayabakon ni Ma'am Angela, ay. Ta umay mangan, ay, ay. Pinaunnak manen ni Panyang, balasangko. Ha? Ay, sumrekkayo, Nana Ibing. Ay, agyamanak. Nakaturog ni Monre, Nana. Nayepyep kabayatan ti panagbuyana iti TV itay. Ay, kasta aya. Ket rummuarka kadin a mapan agtrabaho, balasangko? Wen, Nana. Ala, mapanka ngaruden. Ta dika ket maladaw iti trabaho. Wen, Nana. Agsapatosak biit. Ay, no umannugot koma ngamin ni Monre nga agawid idiay balay ni Panyang, maymayat koma a ti biagna idiay. Maipaay amin a kasapulanna idiay. Ha? Ay, ti kayatko a sawen, mas maasikaso met ken ni Panyang ni Monre idiay. Nan. Ala, ala, mapankan balasangko. Tapno saanka a maladaw. Ala, inkan. Naggapuam, Cleopatra. Eh, diyan lang sa garden? Ammok a naggapuka idiay ili. Asino ti kinasinnarakmo? Ala? Ay, wala naman, Bal. Ania't inaramidmo idiay ili? Eh, ay, kuan? Ay, wala. Napanak lang naghalo-halo. Mainit kasi, Baliko. Asino ti kaduam? Wala nga. Wala, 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 Baliko. Hindi ka kadi makaaw-awat? Na. He, kung magsalita ka kasi, wagas. Laglagipem, hindi tayo mag-asawa o magjowa man lang. Na. Ngem no agselos ka, wagas! Wen, ngem inikkannak iti namnama nga aklonennakto met laeng. Ha? Siempre, bantayanka. Diak ipalubos nga agbaw-ingka iti sabali. Kukuaka laeng, Cleopatra. Ha? Tandaanam dayta. Nana Ibing, tangay medyo napigsa metten ni Monre, kabaelanna metten ti agmaymaysa ditoy balay. Uray saankayon nga umay, tapno saankayo a mataktak. Ay, depende no ania ti ibaga ni Panyang a gayyemko, balasangko. Awan pay met ti imbagbagana kaniak. Ibagakto met laeng ken ni Nana Panyang, Nana. Ay, saan a mabalin, balasangko. Basta no ania ti bilinna kaniak, nasken nga agtungpalak. Maasianak ngamin kadakayon. Baketkayon, Nana. Rumbeng koma nga agin-inanakayo iti kasta nga edadyo. Ay na, dinak kadi pakadanagan, balasangko, ta nairuamakon iti kastoy a trabahok. Sige ngarud, Nana. Agawidkayon, tapno saankayo a marabian. Ala, sige ngarud, balasangko, ta nay, adda pay pasientek idiay balay. Ha? Pasiente? Ay. Asino, Nana? Ay, kua, diay pasiente diay amok. Ha? Amom, Nana? Wen, adda met ket amok. Agpapaayak a labanderada. Ngem no kua, pasaray pagbantayannak iti pasientena. Ha? Ay, sige, sige. Mapanak pay, balasang. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nadlawmo met gayam dayta, anakko. Ay, nawaw. Wen, Tatang. Kasla saan nga agsusurot dagiti ibagbaga ni Nana Ibing no dadduma. Saan la a kasta, ay nawaw. Talaga a saan nga agsusurot. Agko-conflict, ay nawaw. Tatang. Addan sa met balbaltikna, anakko, ay nawaw. Ha? Saan met siguro a kasta, Tatang. Ta limpio met ni Nana Ibing. Awan kurkurangna. Wen a, ngem saan met ngarud nga agsusurot dagiti ibagbagana no kua. Kasla idi damo. Kunana a nabayagen a gayyemna ni Panyang, ay nawaw. Nabayagen nga am-ammona. Ngem dina kano ammo ti balay ni Panyang. Ha? Ah, adda aya met kasta, Anaya, ay nawaw. Nabayagen a gayyemmo, ngem dimo ammo no sadino ti balayna. Ah? Ket ania't ammoyo ngay, Tatang? Amangan no pudno met a dina ammo ti balay ni Nana Panyang. Ay nawaw. Kasla imposible met dayta. Ken idi dinamagko, no pudno a balo ni Panyang, no pudno nga awan asawana, ngem dina kano ammo, ay nawaw. Tatang. Isu nga addan sa met balbaltikna, anakko. Dina ammo ti sungsungbatna no adda damagem kenkuana. Agapitak manen. Kastoy lattan ti aramidko ditoy bantay. Apitek dagitoy a mula. Kalpasanna, ipagangok. Kalpasanna, iripakko manen. Sakonto man itulod iti patadeng. Ha! Ay, Bangliko? Nakaluto na ako? Sige, umayakon, Cleopatra. Tama na muna yan, Bal. Mangan muna tayo. Lippasek biit daytoyen, tapno awan ti subsubliak. Talaga gayam namalawak itong mula ni Sir Rocco. Kaya naman pala, madami siyang pera, Bal? Wen a, big time di kaanakak. Pulimi ngamin ti big time. Hindi lang pala dito ang mula niya na ganyan. Marami pa idiay bangir na bantay. Ay, wen a. Immadu kano ngamin ti customer-na. Adu ti mangayat iti daytoy a mula a green tea. Ha? Ay, talaga gayam na hindi alam ni Baliko kung ano itong mula niya? Pudno pala yung sinabi ni Sir Rocco sa akin na hindi alam ni Baliko kung ano itong mula na. Oh, bakit mo ako tinititigan, Cleopatra? Gusto mo na ba akong aklonan? Ha? Eh? Ah, wala. May naalala lang ako. O sige, umayka ketdin. Mangan na tayo. Agawidkan, Ibing? Wen, Maliong. Apay, sumurotka? Ha? Ay, nawaw. Ay, wen a. Koma a. Ta umayko sarungkaran ti gayyemko a ni Panyang. Ay, nawaw. Ay, awan. Saan a matatao ni Panyang idiay balayda. Aha! Ay, nawaw. Natiliwankan, Ibing. Ay, nawaw. Ha? Natiliwan nga? Kunam a dimo ammo ti balay ni Panyang. Ita, kasta ti ibagbagam? Ha? Ay, kua. Ay, kasta ngarud ti kanayonna nga ibaga kaniak, Maliong. Saan kano a matatao idiay balayna ta kanayon a rummuar. Ha? Ay. Uray damagemto kenkuana tapno mapnekka. Ay, sige, mapanakon. Umayakto manen no bigat. Ha? Ibing! Ay, nawaw! Napanen. Ay, nawaw. Talaga a saan nga agsusurot ti sungsungbat daydiay nga Ibing. Agkukontra dagiti ibagbagana. Damagekto man ken ni Panyang no pudno nga adda balbaltik daydiay nga Ibing. Tanay, mariribukanakon nga agpampanunot. Ay, nawaw! Ania, Cleopatra? Nakontakmon dagiti buyer? Oo, Sir Rocco. Okay. Sikanto met ngaruden ti makaammo a mangibaga no sadino ti pang-pick-upan daytoy orderda. Wen a, Sir Rocco. Hindi problema ayan. Siguraduem a nalinis ti amin, Cleopatra. Siguraduem a nanaayas ti amin. Oo naman, Sir Rocco. Basta agtalekka sa akin. Sanay na ako sa mga ganyan. Nasayaat ngarud no kasta. Diay saritaanta, diak kayat a maammuan ni ulitegko ti maipapan iti mulana. Wen, Sir Rocco. Agtalekka sa akin, kunam met. Adda ngamin ugali ni uliteg balliko a diak kayat no dadduma. Isu a diak maitalek kenkuana ti maipapan iti mulana. Ta awan ti preno ti ngiwatna no maminsan. Huwag kang mag-alala. Mapagtalkan ako. Sapay la koma, Cleopatra. Sabagay, umuna pay la a pannakakitak kenka ket nariknak a mapagtalkanka. Hindi naman 100%, ah, Sir Rocco. Kasi, aminin ko, kung minsan, manloloko naman ako. Pero depende yan sa tao. Kung makita kong uto-uto yung tao, gundawayan ko. Kas ken ni ulitegko a balliko. Oo. Gungundawayam ania? Kukuartaam. Madlaw ba, Sir Rocco? Kung minsan lang naman, ah. Ala, ala, ala. Oh, adtoy ti kuartam. Uy. Oh, nabayadmo dayta, Cleopatra. Ay, wow! Ang laking pera! Ay, gusto ko ito! Ay, agyaman ako, Sir Rocco. Adu manen ang pera ko! Imanehoannak man, Angeli. Adda papananta? Masadutak a rummuar, Mami. Ania ka metten, Angeli? Ita la nga agpamanehoak kenka, ngem masadutka pay. Ayan ngamin diay driveryo aya? Isu a ti baonenyo nga agmaneho. Awan ni Rocco. Makumikom. No agibaonkayo, alistokayo. Ngem no siak ti agkiddaw iti kuarta, imotkayo. Angeli, ti kuarta, pagrigatan dayta, samonto maala. Ket, nagrigatanyo ngarud ti kuartayo ita a laman? Ha? Kuarta met daydi Tito Luisito ti kuartayo ita a, Mami. Amin nga adda kadakayo, saanyo a nagrigatan. Toy mansion, dagiti lugan, negosio, ken dadduma pay. Dakayo ti agnumnumar kadagita. Huston, Angeli. Natural a siak ti agnumar iti kinabaknang daydi Luisito. Ta asawanak ket ngarud. Asino pay koma ti dadduma a mangtawid kadagita no di siak laeng? Mami. Isu a mabalin kadi, Angeli? Sana ti la isidsidirmo kaniak. No dinak kayat nga imanehoan, saan laeng. Mangalak iti sabali a driverko. Wenno saan, agpasuroak nga agmaneho. Ta siakon ti mangimaneho iti bagbagik. Madamagko man laeng, Tata Malyong. Ania dayta, Ma'am Angeli? Ay, nawaw. Talaga kadi nga agayan-ayaten da Monrey ken ti anakmo? Ha? Nakalagip met daytoy a Ma'am Angeli. Apay ngata a kastoy manen ti damdamagenna? Tata Malyong, kasarsaritaka. Ha? Ay, nawaw. Wen, wen, wen. Ngem apay kadi a damdamagem, Ma'am Angeli? Ay, nawaw. Agdendennada kadin? Ha? Ay, nawaw. Saan pay? Ta saanda pay met a nagkasar, ay, nawaw. Di met idiay balaymo ti pagnanaedan ni Monrey? Ay, wen, ma'am, ay, nawaw. O, di agdendennadan? Saan met a, Ma'am Angeli. Ta agduma met ti pagturturoganda, ay, nawaw. Ania? Ket ania ti planoda? Agkasarda? Wento a, no makaurnongda, Ma'am Angeli, ay, nawaw. Maasianak ngarud ken ni Monrey, Ma'am Angeli. Ta tinakawda ti urnongna piman, ay, nawaw. Ket asino manen ti pangpangngegam, Tata Malyong? Ha? Ay, nawaw. Awan met, Ma'am Angeli. Awan. Di met singer iti bar diay anakmo? Idi a, Ma'am Angeli, ay, nawaw. Ket ita ngay? Saan a panagpalastog. Ngem, ay, nawaw. Maysa a certified public accountant diay anakko. Ay, nawaw. Ket mabigbigbig. Ken dakkel a kompania ti pagtrabtrabahuanna ita. Ay, nawaw. Ania? Sika a babaonen? Adda CPA nga anakmo? Ne. Saan a nakaskasdaaw dayta, Ma'am Angeli. Ay, nawaw. Ngamin, nagtinnulongkami iti anakko. Tinulongak. Tinulongannak met. Ay, nawaw. Di dakkel ngarud ti sueldona no kasta. Suerte ngarud ni Monrey, a. Ay, nawaw. Wen, a. Uray saan nga agtrabaho ni Monrey, Ma'am Angeli, mabalin latta. Ta patiek a saan a baybay-an ti anakko. Ay, nawaw. Talaga met daydiay a Monrey, a. Uray kasdiay nga adda samsamantongna, adda latta gayam mailaw-an a mangayat kenkuana. Na. Ha? Pwe! Na. Amangan no ti ammo ti anakmo ket baknang ni Monrey. Amangan no ti ammona ket adda tawidenna iti kinabaknang ni Mami. Na. Isu a kinayatna. Na. Ngem, ha! Dina la ammo. Ay, nawaw. Ah, Cleopatra. Nilalamig ako. Oh, di mag-jacket ka? Ba? Tsaka, doblihin mo ang ules mo. Ay, kurang ngarud ang ulesko, Cleopatra. Pwede ba tayong mag-abay a maturog? Ay, hindi, ah. Hindi naman tayo agasawa. Ha? Mabalinka nga isumbong no magpilitka, balliko. Ay, si Cleopatra naman. Nabayagen nga agar-aramak kenka. Dinak met la aklonen. Ay, mag-antayka, ah. No dika makaantay, sorry. Ha? Matulog na tayo ketdi. Ta mag-aapit na naman tayo bukas. Balliko. Madamagko man laeng, Panyang, ay nawaw. Maipapan ken ni Ibing a gayyemmo daytoy a damag. Ania dayta, Malyong? Dika masaksakitan a. Ngem kayatko la a penken no pudno ti atapko nga adda balbaltik ni Ibing. Ha? Pasensiakan, Panyang a. Ay. Ngem no adda ngamin damagek kenkuana, ay nawaw. Agko-conflict dagiti isungsungbatna, agkokontrada, ha? Ha? Kunana a nabayagkayon nga agamammaw. Ngem dina met ammo ti balaymo. Pudno aya, ay nawaw. Ah, Malyong, limpio ti panunot ni Ibing. Kasdiay la talaga ti panagsasaona. Ngem pudno aya a dina ammo ti balaymo, ay nawaw. Ay, ala, adda gayam nalipat. Ha? Ay, adda gayam papanak ita. Ha? Mabiit laeng, ha? Agpakadaakon ken ni Monrey, ta rummuarak manen. Ha? Ay. Ay, unayen. Ay. Ay, nawaw. Ay, mapansan a talaga ti atapko, a. Boyfriend wenno asawan sa met nga agpayso ni Panyang diay immawag kenkuana idi a lalaki. Ay, nawaw. Ay, ay, salawahan a, Panyang. Ariela, adda isingasingko kenka. Ania dayta, Rocco? Nabayagen a pampanunotek daytoy, Ariela. Ket sapay la koma ta umannugotka. Ania dayta? Ibagam. Ania ngata no ilakotan ti dadduma a sanikuata? Ania? Adun ti sanikuata a saanta a masarsarungkaran, saanta a maas-asikaso. Apay no ilakotan dagidiay? Ania? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo, ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.